Pak, namo maga sogita. Namo maga egana waramparatta. Iya ko mupeddi-peddiri atinna tomatoammu, madorakako ri tomatoammu, tabe, namo maga sogimu, de gaga angke'mu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Tidak ada, Pak, Bu, alebbiremmu. De gaga kaplimmu ilaleng suruga. Tahajudmu lancar, duhamu luar biasa lancar, salatmu, mabolong jidatmu nataro sujud ri olona Puang Allah Ta'ala, umrahmu siam selalu kembali pulang balik haji, jamaah dimuliakan, ya ku mupeddi-peddiri atinna tomatoammu, de gaga angke'na, ye sininna amalan decemmu, ridallahi fi ridal walidain, wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Yang masih punya orang tua, Pak, tolong sayangi orang tuamu, rawat orang tuamu. Engka matu nengka napoleiko sesse kale, nappani melo mammau limanna ketika dia sudah tidak ada lagi. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, yang kami muliakan, yang kami hormati Bapak Camat, yang kami muliakan, yang kami hormati Bapak Kepala Desa, yang kami muliakan, yang kami hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, tokoh wanita, bapak-bapak, ibu-ibu, para pengurus masjid, ibu-ibu majelis taklim, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Yang jelas, mamuareki to pada lolongeng maneng apatinroang nennia addampeng simatana Puang Allah Ta'ala. Amin. Mamuare to pada engka maneng lolongeng pammase nennia apatinroang simatana Puang Allah Ta'ala, sehingga yang hadir pada malam ini yang punya penyakit diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Di antara kita pasti ada masalah. Salah satu yang diajarkan Rasulullah yaitu membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Semoga yang hadir pada malam ini engkai masalahna, masalah apapun itu, Allah angkat masalah kita dengan mudah, insya Allah. Amin. Jangan sampai di antara kita ada yang belum terbuka parukkusenna, mamuare hikmah maulid ini, insya Allah tabbuka parukkusenna. Amin. Yang penting nasi ginangi Pak Camat, jangan pernikahan dini. Pak Camat di. Semoga yang hadir pada malam ini, jamaah dimuliakan oleh Allah, ada yang sudah lama menikah, lantas belum dikaruniai anak oleh Allah, belum ada di dalam rahimnya secuil titipan dari Allah. Ya Allah, titipkan di dalam rahimnya anak keturunan yang soleh, soleha, ya Allah. Amin. Jangan sampai di antara kita ada sekarang yang sedang hamil, hamil 1 bulan, 2 bulan, sampai hamilnya apapun itu. Ya Allah, mudahkanlah jika dia ingin melahirkan kelak nanti, jadikan anaknya penghafal Al-Quran. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikenal manusia sepanjang sejarah adalah manusia yang termulia. Tanre paga pale angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Onro tanrena angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam langsung diakui oleh Allah dalam Al-Quran. Onro tanrena angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam langsung diakui oleh Allah dalam Al-Quran. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Onro tanrena angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, Bu, makkeda Puang Allah Ta'ala, tidaklah diciptakan Muhammad di muka bumi ini, ye, illa rahmatan lil alamin, sangadinna mancajimi tu pammase lao ri sininna alangnge. Jaji iyaro Nabitta, Bu, kehadirannya mancaji pammase lao ri sininna alangnge. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, Pak, matanre angke'na ri Puang Allah Ta'ala. Onro tanrena angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, Bu, bayangkan, sidappi asenna Puang Allah Ta'ala sibawa asenna Nabitta di dalam dua kalimat syahadat. Iyetona dua kalimat syahadat, Pak, lettu kama lino na de nengka nassarang. Bayangkan, onro tanrena angke'na Nabitta, sidappi asenna Puang Allah Ta'ala sibawa asenna Nabitta di dalam dua kalimat syahadat. Ye, iyako ipawi asenna Puang Allah Ta'ala, de nasukku syahadae, iyako de naterru asenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dengarkan baik-baik. Asyhadu an la ilaha illallah. Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan yang berhak kusembah kecuali Allah. Iyapa nasukku syahadae, Pak, iyako ipatterrui asenna Nabitta, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan saya bersaksi Muhammad utusan Allah. Tita gare, Pak. Nabitta onro tanrena angke'na disidappi asenna Puang Allah Ta'ala sibawa asenna Nabitta di dalam dua kalimat syahadat. Iyetona dua kalimat syahadat, Pak, Bu, lettu kama lino na de nengka nassarang. Iyetona dua kalimat syahadat persyaratan seseorang Islam atau tidak. Kapan engka tau jaji ko wanua lino, napuade dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, massempajang togi, de togi nassempajang, tette i selleng asenna selama pura napuada dua kalimat syahadat. Naiyakia beda nilaina ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau jaji ko wanua lino, nabaca dua kalimat syahadat, najamai sempajangnge, najamai parentana Puang Allah Ta'ala, najamai sunna'na Nabitta, naniniri pappesangkana Puang Allah Ta'ala, Islam asenna. Inilah yang dikenal dengan Islam sejati, Islam kaffa asenna. Makanya Allah dalam Al-Quran mengatakan, Pak, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah, wa la tattabi'u khutuwatis syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Manessa musaddakku tangkalinga, Bu? Manessa. Mohon maaf, Pak, Bu, nasaba ibarai HP makkukue saddakku mammulai lobe. Ye, saya, Pak, Bu, mulai dengan masuknya bulan Maulid kemarin, Pak, Bu, sampai detik ini, siang malam, siang malam dipakai suaraku. Nah, memang ini saya sudah wakafkan diri saya. Ya Allah, saya wakafkan diri saya untuk agama Allah. Di mana pun saya berdakwah, Pak, Bu, de upikkiriki, makanja togi saddakku, de togi, yang penting tersampaikan dakwah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saya lupa tadi, ada saya lupa, saya pantas muliakan juga. Selain dari Pak Camat, Pak Desa saya sudah sebutkan, ternyata ada satu saya lupa, Bu, untuk ucapkan terima kasih. Terima kasih tak terhingga kepada istriku tersayang yang senantiasa, Pak, Bu, mendampingi saya siang, siang, pagi, siang, malam, antar terus berdakwah antar kabupaten, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Terima kasih segalanya. Alhamdulillah. Saya lanjut lagi. Masempu-sempu tu nyawana matu. Iya. Bayangkan, Pak, Bu, onro tanrena angkena Nabitta sidappi asenna Fuang Allah Ta'ala sibawa asenna Nabitta. Yetona dua kalimat syahadat lettu kama lino de nangka nassarang, yetona dua kalimat syahadat mancaji persyaratan seseorang Islam atau tidak. Kapang pura napuada tu dua kalimat syahadat, najamai sempajangnge, najamai perintahna Fuang Allah Ta'ala, najamai sunnahna Nabitta, naniniri pappesangkana, berarti sellengngi asenna, dikenal dengan Islam sejati, Islam kaffa asenna. Magi dikenal dengan Islam sejati? Kenapa dikenal dengan Islam kaffa? Nasaba de napau bawang dua kalimat syahadat, naiyakia narisekki, nasaba ye najamai perintahna Fuang Allah Ta'ala, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi nigi-nigi tau napuada dua kalimat syahadat, na de nassempajang, de najamai sunnahna Nabitta, intina de najamai rokonna asellengengnge, termasuk arokonna iman, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Islam mato asenna, nasaba pura napuada dua kalimat syahadat, tapi Islamnya dikenal dengan Islam kufur, bettuanna nassakkarangngi assellengenna engkae nataro Fuang Allah Ta'ala, Nurun Muhammad, engkae ilalenna atuo-tuongenna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua kalimat syahadat, Pak, Bu, lettu kama lino. Makanya tomatoatta riolo, ye, tadapi mopa kamu, tadapi rata-rata tomatoaki. Iyaro tomatoatta riolo, Pak, iyako melo'i mappabbotting, terutama anakna makkunrai, ciddimi tu pabbicikna tomatoatta riolo, Pak. Dena maega. Tomatoae riolo, makkeda iye wenni malam tudang penni, malam mappacci, bukan hanya dikenal dengan malam mappacci, penaburan pacci, begitu saja lalu berdoa. Setelah semua selesai, Pak, engkana tu tomatoatta maddeppe ri caro bottingnge, terutama anakna makkunrai napasengengngi. Aga napaseng ko anakna? Makkedana, "Baja tu, Nak, takkapponi lakkemmu melo ipakawing. Usahakangngi, Nak, yakko ifasyahadai lakkemmu ko saliweng kamara, yakko nabacai, 'Asyhadu an la ilaha illallah.' Iko botting makkunrai ko laleng kama, pakanjaki rampenna nappasemmu, nainappa musambung syahada'na lakkemmu, 'Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.' Nainappa ko mannia, "E Puang, barakka'na dua kalimat syahadat, aja lalo kasi mupassarangnga sibawa lakkaikku, turu pekko gitoi, de nangka mupassarangngi dua kalimat syahadat lettu kame lino." Iyamoro tafagguruangngi ana'ta. Lise iye. Iyamoro tafagguruangngi ana'ta. Manengka macawa-cawaki, pada seddikko de. Iya moga tafagguruangngi ana'ta, Bu, dua kalimat syahadat. Maderri de. Tapi engka mato mappagguruangngi, Pak. Agami maderri nappagguruatta, Pak, Bu, maderri mappagguru salah. Aga nappagguru salah, nasaba nabici botting makkunraie, nabici to botting buranewe, tapi pada laingngi pabbicina. Aga tosi nabicikangngi ko botting makkunrai, makkedana, "Iyako purani ifakawing lakkaimuna, mattamani tu ilaleng kamara melo ipasikarawa." Makanja mopa pabbicina iye. Tapi maderri pabbici makaduana, maderrini makalelleng, Pak Desa. Aga pabbici makaduana, makkedana, "Iyako isuro purani mappasikarawa lakkaimuna, isuroko tu makkabetta tettong wa. Iyako makkabettakko tettonna, usahakangngi masijakko tettonna lakkaimu, nainappa niakangngi mamputui poppanna lettu lino." Wa prakate. Magi wasenna poppanna isuro mamputui, magana ko salamputui kamase. Makkeda manu naseng, Ustaz, supaya de natenre-tenreki. Oh, tegi lalo tettakko tu natenre. Aja daro tapagguruangngi pa ana'ta. Adorakangemmi je matu. Maga deko salamputu tongengngi. Botting buranewe ibici to. Aga to sipabbicina botting buranewe? Makkedana, iyako laono silokko Pu Imanna, iyako siakkatenni limanna Pu Imang, ko leppe'ni, ko leppe'ni werekkadana Pu Imang, iye amba toniko, rekko memenni limanna Pu Imang. Degaga liwa semangatna melo ipakawing, leppe'na mua adanna Pu, narekko toni limanna Pu Imang, polo limanna Pu Imang na depa nakawing. Pak, Bu, iyako meloki, aja namabela, ina dua kalimat syahadat. Nafagguruangngi nabaca buranewe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Sambungi makkunraiwe, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Insya Allah, Pak, Bu. Ya, alhamdulillah, Bu. Tuli laoka mappasikarawa. Maderri to nobbi mannasihat perkawinan. Selama laoka mappasikarawa, Bu, iya mo ubaca dua kalimat syahadat. Alhamdulillah, de topa gaga anak-anak uruntu massarang, Pak, Bu. Anak-anak sipujie. Bettuanna engka mato massarang ko siputoto i, melo iyagi. Onro tanrena angke'na Nabitta, yang pertama, Pak, bukti tanrena angke'na Nabitta, sidappi'i asenna Fuang Allah Ta'ala sibawa asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Satu. Yang kedua, melo mopi mita buktina tanrena angke'na Nabitta. Dua, onro tanrena angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, Bu, de itarimai toba'na seddi rupa tau, nennia de to itarimai parellau doanna seddi rupa tau, yakko de nassalawa lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ini disampaikan oleh hadis, jamaah dimuliakan oleh Allah. Yakko engka mallau doang, engka Pu Imang pimpingi doae, na de nassalawa yolo ko Nabitta, doa itu tertolak, jamaah dimuliakan oleh Allah. Termasuk ketika orang bertaubat dan meminta ampun kepada Allah, ketika tidak ada salawat di dalamnya, mohon maaf, tidak diterima tobat itu, Bapak Ibu. Syaratnya salawat. Dari mana dasarnya, Ustaz? Pole ri neneta Adam alaihissalam. Tessemo Adam, Bu? Tessemo neneta Adam? Pak, sissemokki, Bu? Kenroki sisseng? Dengarkan baik-baik. Namo iya de to isseng. Tapi diceritakan ya dalam Al-Quran. Iyaro fangulutta Adam, Pak, ini bukti, bukti makkeda syarat diterima taubat dan doa seseorang itu ketika mereka bersalawat. Iyaro fangulutta Adam, meloka makkutana, tegi monro kamponna? Tegi monro kamponna Adam? Mekah atau Madinah? Tania. Kapau-pau muaje. Lau tes-tes mi. Iyaro fangulutta Adam, Pak, kamponna tania lino. Kamponna fangulutta Adam suruga. Jaji, iyatu fangulutta Adam pura monro ri suruga. Termasuk benena Adam ritella Sitti Hawa di dalam surga diciptakan oleh Allah. Magi pale neneta Adam messui sibawa benena pole ri suruga? Melanggar peraturan Allah. Nalanggari peraturanna Fuang Allah Ta'ala. Makkeda Fuang Allah Ta'ala ko Adam, "Adam, silakan nikmati semua yang ada di dalam surga. Agi-agi melo muanre, anre moi. Agi-agi melo muinung, silakan minum. Agi-agi melo mupake, pake moi Adam, sibawa ko benemu, silakan nikmati. Surga penuh dengan kenikmatan." Tapi makkeda Fuang Allah Ta'ala, seddi bawang syaratnya Adam, anre maneng moi, tapi seddi syaratnya, "Wala taqraba hazihi syajarah." Aja lalo maddepperi pong aju-kajungnge Adam. Iyamiro bawang, nikmati maneng moi, anre maneng moi, aja lalo maddepperi pong aju-kajungnge. Adam penasaran. Magiro nacciangnga Puang Allah Ta'ala, egana mo wedding yanre, magiro nacciangngi Puang Allah Ta'ala yaddepperi. Engka toni Iblis tuli maccucu-maccucu. "Eh, Adam, anreni, manyameng tu. Iyako pura mato muanre, kekalko selama-lamanya di surga." Weh, penasaran tongengi, Pak, Bu. Nala tongengi buana ciddi. Siapa yang kenal buah apa itu? Buah khuldi. Nale buana ciddi, nafattama ko sumpanna. Lettu ko cigerro'na, de naulle tama matteru iyaro buae, de to naulle messu pole ko sumpanna. Melo nafatama, de to naullei, melo nafassu pole ko sumpanna, de to naullei. Macai Puang Allah Ta'ala, monroi Pak Bu. Iyanatu buranewe ritella, engka ritella carido. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sellu-sellu matanna fangulutta Adam nasaba tiani. Maga tu ko addekeki buciang messu aga cia to ditama. Mappakko Nabi Adam. Penasaran to benena Adam Hawa. Naita lakkainna sellu-sellu matanna nasengi manyameng. Jaji de tu nasellu-sellu maneng matae, Pak, manyameng na de. Nabi Adam sellu-sellu matanna irita ko benena, weh, manyameng ladde ro lakkaikku ro, manyameng ladde ro Adam ro. Weh, sedangkan nappi seddi nanre manyameng ladde, padahal sellu-sellu matanna cia nonno iyaro agagae, cia to messu. De na seddi nala, Pak, maggenna laloi dua tappa najeppu. Makkunrai maderri tappa jeppu dua. Nafattama ko sumpanna. Laba moi ko cigerro'na, Pak, Bu, tapi nonno-nonno cia matteru ko wattanna. Cia toni messu, leppa toi, cappe toi, jamaah dimuliakan oleh Allah. Idi mani misseng kenro monro cappe, jamaah dimuliakan oleh Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, Adam, batemu, silakan nikmati yang ada dalam surga. Wala taqraba hadhihi syajarah. Makkedaka aja maddepperi pong aju-kajungnge. Magi maddepperi? Adam, keluarlah engkau ke surga. Ipessu pole ko suruga, Pak, Adam sibawa benena, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menurut riwayat, ri wettunna messu pangulutta Adam pole ri suruga, de nagaga jama-jamanna Adam sangadinna mallo toba, mallo doang mani bawang ri Puang Allah Ta'ala. Nasessa alena, Pak, mallo toba, mallo doang, na de nengka itarima toba'na ri Puang Allah Ta'ala. Iya to mana itarima toba'na fangulutta Adam, massalawa mani ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Esso wenni terri fangulutta Adam. Cia itarima toana. Tidak pernah diterima doanya. Makkeda Nabi Adam, jurus aga si upake kasie, magi na de nengka natarima doaku Puang Allah Ta'ala, magi na de nengka natarima tobakku Puang Allah Ta'ala, na siddimi dosaku. Ita gare ro Adam, Pak. Seddimi dosana Adam, suruga memang nanonroi, isuro messu pole ko suruga, na ciddimi dosana. Na suruga memang nanonroi. Iya mana idi pangka mopi ko kariango. Na siaga dosa tapabere esso wenni. De topa gaga jaminan tama suruga, maka ega dosata e. Tapi menjadi umat Rasulullah tidak akan masuk surga wawang maddioloe ko de natama maneng yolo suruga umatna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah diterima tobatnya Adam. Iya to mana itarima toba'na fangulutta Adam, massalawat to mani ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ada yang ganjil tidak? Ada yang ganjil? Ada yang ganjil di sini, Pak. Bagi naissengi, Pak, Bu, tau sufu e cedde, ada yang ganjil. Massalawa mani pangulutta Adam lokko Nabitta, itarima toba'na. Ada yang ganjil? Aja. Yang ganjil itu, Pak, wettunna massalawa pangulutta Adam lokko pangulutta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tattenrengi arasanna Puang Allah Ta'ala ro wettue, Pak. Dan seluruh penduduk langit heran, melapor kepada Allah, "Ya Allah, ittana mallo toba Adam, de nengka mutarima toba'na. Hari ini, ya Allah, nappi mutarima toba'na, tattenre toni arasammu, Puang." Iye, apa yang ganjil, Pak? Makkedai, iye, niga paggurui Adam massalawa ri pangulutta Muhammad ri wettue, na depi gaga ale malebbina Nabitta ri wettue. Itu yang ganjil. Manengka massalawai pangulutta Adam lokko Muhammad, padahal depa gaga Muhammad ipancaji ri wettuero. Iyanaro nakkedda anre gurutta fattasufu e, Pak. Memang secara laherang mariolo matoi ale malebbina pangulutta Adam ipancaji ri Puang Allah Ta'ala. Na iyakiya secara hakiki, Pak, Bu, marioloi Nurun Muhammad nafatalle Puang Allah Ta'ala ku anua lino, iyatona ro Nurun Muhammad, jamaah dimuliakan oleh Allah, mattappa cahaya paccaddio-dio, ye, sehingga mallebbang mancaji wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, pammase lao ri sininna alangnge. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun, Pak, iyaro Nabitta mancaji pammase lao ri sininna alangnge, percaya tidak, Nabi juga pernah ipakatuna. Biasaki ipakatuna, Bu? Biasa ipakatuna, Bu? Biasaki. Biasa terkadang lihat orang ipakatuna? Biasa, biasa. Aga kira-kira passabarenna napakatunaki tauwe? Wedding jaji kasi-asiki. Betul? Wedding jaji de' gaga aga-agatta naita mata lino. Maderri napakatunaki tauwe. Aja' mota maladde masara ko napakatunaki tauwe. Nabi sendiri juga pernah merasakan ipakatuna. Bahkan miccu mopi Nabitta, macella mopi Nabitta, ipakatunai Nabitta, jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Mau dengar ceritanya? Iyaro Nabitta, Pak, mattengngangngi itampu, namate ambo'na. Niga passesenna ambo'na Nabitta? Iga? Abdullah. Nappi itampu Nabitta, namate ambo'na. Riaseng Abdullah. Wettunna mate Abdullah, maka Siti Aminah harus berjuang sendiri tanpa seorang suami sampai dia melahirkan. Wettunna melo ijajiang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keadaan bumi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, keadaan bumi lain daripada lain, Pak Bu. Yang biasanya wettunna melo jaji Nabitta, Pak Bu, sudah ada lain daripada yang lain. Magai seakan bumi berkata mereka akan menjemput kekasih Allah yang akan keluar menatap dunia itu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wettunna ijajiang Nabitta, ko indo'na riaseng Siti Aminah. Siapa yang tahu siapa yang paling pertama menimang? Niga timangi Pangulutta Muhammad? Niga timangi Pangulutta Muhammad? Niga makkai pamulang? Ayo, siapa? Niga? Niga? Wettunna jaji Nabitta, orang yang paling pertama angkat ale malebbina Nabitta ro wettue, Pak, siapa? Hah? Lakkainna? Kakeknya? Pintar sekali. Kakeknya. Siapa namanya kakeknya? Abdul Muttalib. Itulah yang paling pertama makkai ale malebbina Nabitta, lalu dibawa ke mana? Dibawa masuk ke dalam Ka'bah. Di dalam masuk ke dalam Ka'bah. Kebiasaan orang Arab waktu itu, Pak, yakko engka anak-anak baru-baru ijajiang, de natappa ipasusu ko indo'na. Apa yang terjadi? Isapparengngi indo pasusu. Maka dibikinkanlah panitia, diumumkanlah panitia pappasusu, mengumumkan di masjid, anggaplah masjid. Makkeda, "Sininna masyarakae, engka kammana anak-anak baru jaji namelo ipasusu, bawa manenni mai ko sideppe'na Ka'bae ri tujunna batu massalekoe." Saya tidak mengatakan ri tujunna batu massalekoe, tapi saya mengatakan sebelah kiri, ri tujunna batu massalekoe. Apa bedanya, Pak? Nasaba batu massalekoe ko menre'ki Mekah berada di sini, ya, berada kue. Batu massalekoe itu di bawahnya jompi ulaweng, dikenal dengan Hijir Ismail. Di situ adalah tempat doa mustajab meminta kepada Allah. Dikumpulkanlah seluruh anak-anak, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Yobbi maneng ro anak-anak e. Oh, nati manenni tu anak-anak melo ipasusu. Engka natiwi anak tau sogi. Nabawani, nakijireng kero. Iye, ana paddare maloa darena natiwi toni kero. Engkani anak gubernur, nabawa toni kero. Engka toni anak bupati, nabawa toni kero. Engka toni anak camat, nabawa toni kero. Engka toni pak desa anakna, nabawa toni kero. Ay, anggaplah, bettuanna to sogi-sogi maneng. Engka toni, iye, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, To sogi maneng kero, engka toni ale malebbina Nabitta berjejer di situ, Bapak Ibu, melo iyala sappareng indo pasusu. Setelah anak-anak semua hadir, diumumkan kembali, makkeda, "Eh, sininna masyarakae, engka kammana melo mala anak pasusu, silakan datang. Banyak anak-anak yang bisa dikasih susu dan digaji sebesar-besarnya." Boh, melo maneng mappasusu tauwe, Pak. Digaji. Melo maneng mappasusu tauwe, Pak, Bu, yang dimuliakan oleh Allah. Engka natakkappo, magi panitia, engka ga anak-anak melo pasusu, kada, oh, mega mopa iye. Mega dare'na tomatoanna, wah, iyena pale wala, mega dare'na tomatoanna. Iyena nalani, nala lisu magai, nasaba makkita waramparang. Mega dare'na, pasti mega gajikku, nala lisu. Engka sitakkappo, panitia, engka mopa ga? Oh, engka mopa. Anak gubernur iye, he. Buh, nala si, pasti mega duina. Engka sitakkappo, anak bupati, nala si. Engka sitakkappo anak pabere, maloppo paberena iye, okko Kariango. Nala to? Nala maneng. Siko engka takkappo, siko mala anak-anak, nasaba mega maneng duina. Engka maneng engka seddi wettu, takkappo, Bu, ciddi mani anak-anak, de gaga melo mala ro anak-anak ero kasi ro. De gaga melo mala ro anak-anak, sebab bukan berarti tidak ada yang mau mengambil, Pak. Magi na de na melo mala tauwe, yakko engka makkutana, "Eh, panitia, engka mopa ga anak-anak melo pasusu?" Engka. Tapi upada memenno, nappi itampu na mate ambo'na. De topa gaga waramparang isadengengngi. Niga na melo-melo gaji ka ko iya pasusui, de wissengngi, mappasusu bawang moto. Mancaji de nale ananae. Lisu, siko engka, de gaga melo male ananae, Pak Bu. Tidak ada yang mau ambil anak-anak itu. Siapa itu, Pak Bu? Itu yang kita sekarang bermaulid, rasa cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ini pelajaran, Pak. Biasana tu ko de gaga agagatta, de gaga tomatoatta, maderri napakatuna kita we. Betul? Biasana, Pak, yakko to kasiasi mi, to peddi mi, maderri napakariawa kita we. Napaddangente kita we. He, aja moje musembu ladde manakko natuju ko deceng, Pak Bu. Magai, katonga je, Pak Bu. Maderri nappi sogi-sogi cedde napakatuna je aga tauwe. Betul? Mega tau, Bu, maderri nappi natuju deceng cedde napakariawa tauwe. Nappi mappotto buroncong. Borro paga batena napakariawa tauwe, Bu. Makkeda gurutta, Bu, aja mo musombong ladde ko gara-gara waramparang mi musombongkang. Tassalaki silessureng, yakko waramparang mi tasombongkang. Makkeda gurutta, nigi-nigi tau sombong gara-gara waramparang nasombongkang, tabe tau makurang siri iyatu. Magi na makurang siri, nasaba engka ga pale agagammu musombongkang, na agaganna mi Puang Allah Ta'ala napinrengiko, magutosi mulo sombongkang. Tapi makkeda gurutta, engka-engka mo cedde tau ko to sogi sombong. Liwa pajana yakko engka tau alena topa kasiasi, makalasi toni, mapeddi ati toni, sombong topa. Tua prakate. Makanya, Bu, Ibu, yakko natujuki deceng baja sangadie, pasekku, aja mu mutalliwa sombongmu gangkanna mufakatuna to feddie. Iyaro, Pak. Nasaba maderri engka tonga ji tau cedde ceba onro borrona, tappakeru bawa ji aga baginna. Iya, ko lai bottingnge to pada melo tudang sibawa yakko to mappotto buroncong. Yakko de to pada-pada aja mutudang ko sideppe ko borro paga. Onro borrona, Pak Bu, namoje lalengngi titti to naita, borro paga. Janganlah, Pak Bu, sama kita di hadapan Allah. Iya ko natujuki deceng, Pak Bu, aja musombong ko gara-gara waramparang. Magi de naweddikki sombong ko gara-gara waramparang? Duang rupa sipa'na waramparangnge maderri pattakajenna i rupa tauwe. Apa itu, Bu, sifatnya harta? Yang pertama, harta itu kelak nanti akan habis. Agaga cappu-cappu, maega cappu to, cedde cappu to, degaga cappu memenni, degaga engka mopa cappu to. Yakko cappu to, cappu memenni. Yakko degaga. Satu. Yang kedua, sipa'na waramparangngi maderri pasomboki, Pak Bu, aja. Yang kedua, sipa'na waramparangngi aga-aga isalai, aga-aga pasalai. Baja sangadie, Pak, iyako tania idi salai waramparatta, maka hartamulah kelak nanti yang akan meninggalkan kamu. Betul? Bola maloppota, Pak, rumah yang besar itu, iyako tania iko salai bolamu, ye, maka rumahmu lah yang akan meninggalkan kamu. Ataukah kau bersama dengan rumahmu habis meninggalkan dunia ini? Makkita ka, Pak, iya engka tau alen bersama dengan hartanya habis. Magai mattangangi ilaleng bola pole tsunami e, ye tertimbun dengan tanah, di bawah tanah meninggal, ye ipasilemma lolo waramparanna. Engka mau paga hebat. Ada orang, Pak, wettunna di Palu, baru-barunya kecelakaan waktu, aga senna, tsunami, gempa bumi di Palu itu waktu, ye, mungkin berapa, satu minggu ya, ada dari Palu, ternyata dia adalah orang Bulukumba, Pak. Dia tinggal di Kajang, Bulukumba. Ternyata sekampungku. Jadi tadi sampaikan tadi, tabe, saya memang tinggal di Tanru Tedong, tapi asli saya orang Bulukumba, kecamatan desa. Tau Bulukumba ka, jaji ko engka tau Bulukumba, kue sikampokki. Ya, aja dilo tu mappasilolongan. Ya, ita diolo. Jadi saya ini Bulukumba, Pak Bu. Kenapa saya bisa ada di Sidrap? Pergi ka dulu mondok di As'adiyah Sengkang. Di As'adiyah Sengkang pas waktu itu dikirim oleh gurutta untuk melaksanakan imam dan ceramah di Tanru Tedong. Iya, ko imaki na macceramaki ko kamponna tauwe, ustaz itu, Pak, dihargai ladde. Okko tonaro jamaah dimuliakan oleh Allah, napasiruntu Puang Allah Ta'ala tulang rusukku yang hilang. Alhamdulillah. Monro ni ko Tanru Tedong. Maddakwah ni ko Sidrap, maddakwah ni ko Pinrang. Alhamdulillah, natoro maneng Puang Allah Ta'ala. Iye, iyaro to monroe, Pak. Dia orang Kajang, lesuni. Ternyata dia orang kaya, pengusaha besar di sana, pengusaha berre. Siaga naceritakan otona, Pak. Oto 10 rodana naseng, Pak. Dua oto 10 rodaku, Ustaz. Iye, nabilang iya maneng otona, Pak, 12 otona. Bayangkan antara, iye, antara lintas provinsi, jamaah dimuliakan oleh, sogi'na ro. Ternyata jamaah dimuliakan, dalam lisu maccarita, makkeda, "Ustaz, ternyata pale ko Puang Allah Ta'ala melo male gagai, Ustaz, di cappu tongekki." Makkeda, "Kapekko yaseng, Pak?" Bayangkan naseng, Ustaz, 45 taung sappa waramparang mappasipulung okko Palu, sibawa ka keluargaku, 45 taung sibawa keluargaku mappasipulung waramparang, wabbangungengi bola, bolaku siare-are, Ustaz, otoku siare-are, Ustaz. Allah, tellumi menne nagocca Puang Allah Ta'ala tanae naseng, Ustaz, 45 taung bangung aga-aga. Allah, tellumi menne nagocca Puang Allah Ta'ala tanae, Ustaz, cappu maneng sininna bolaku engkae ilalenna naseng. Bayangkan, Pak, 45 taung, tellumi menne nagocca Puang Allah Ta'ala tanae, Pak, cappu maneng. Lalu kenapa kalian masih tetap sombong, tidak mau ruku di hadapan Allah? Apakah engkau menyombongkan hartamu? Tabe, wettummu jaji messu pole ko parimmananna indo'mu, de gaga mubawa sikalica waramparang. Tidak ada tak sehelai benang pun kita bawa keluar menatap dunia ini, Pak. Ciddimi aga-aga tabawa messu. Ciddimi aga-aga tabawa messu pole ko parimmananna indo'ta. Apa itu? Siapa yang tahu? Tali pusat. Nateppe lalo si bidangi wettutta jaji. Pede de na gaga tasombongkan. Iyamiro wedding tasombongkan nasaba iyamiro gaga tabawa messu. Nateppe lalo si bidangi wettutta jaji. Allah turunkan azab demi azab, musibah demi musibah sebagai pelajaran. Tapi terkadang manusia tidak tahu dirinya, makkeda, naundakki je Puang Allah Ta'ala, macai je Puang Allah Ta'ala. Iyaro makkokkoe dosae, Pak, terang-terangan dosa sekarang sudah diperbuat manusia saat ini. Weh, Pak, iyaro dosae makkokkoe terang-terangan nih, Pak. Ada orang, jamaah dimuliakan oleh Allah, mappasipulung waramparang. Tania waramparanna napasipulung, tapi bangga. Tania waramparanna nabbangungeng bola, tapi bangga. Bangga dia makan, bangga dia pakai, tania waramparanna, Pak. Bukankah ini adalah bentuk dosa dan kedurhakaan yang dilakukan manusia? Orang semakin jauh, Bapak Ibu. Malere teppe'ta, jamaah dimuliakan oleh Allah. Ingat, Pak, apapun yang kita lakukan dalam muka bumi ini, tidak ada yang terlepas dari penglihatan Allah. Makanya ko pegauki deceng, Pak, na degaga to mangke'i, taro ria degaga to mangke'i, insya Allah nangke malebbi Puang Allah Ta'ala itu. Yakko pegauki deceng na de nangke'i tauwe, Pak. Nasaba de tu nasina decengnge pegau, Pak, nangke maneng tauwe. Engka to tu pasalai. Yakko deceng mo tajama, yakko de nangke'i tauwe, Pak, insya Allah nangke Puang Allah Ta'ala. Na de nangke natinro Puang Allah Ta'ala, Pak. Allah selalu hadir melihat kita apapun yang kita lakukan. Terlepas Allah, ada lagi Rakib, ada lagi Atid yang senantiasa mencatat amal keburukan dan kebaikan kita, Pak. Tidak lepas. Iyaro Rakib dan Atid de nengka nasirennu-rennuang. De nengka natinro. Tidak pernah, de nakkeda Rakib, istirahat ka yolo ya'na, matinro ka, iko yolo catai jae sibawa decengnge, de. Rakib diciptakan Allah, mappammula iya perintanna untuk catai decengnge, deceng bawang nacata matteru-teru, lettu kame lino. Begitupun dengan amal keburukan kita. Makanya ko pegauki deceng, iye, yakko degaga to mitaki, Pak, tidak usah bertuhankan pujian dari orang lain. Tidak usah, ada Allah yang melihat kita. Begitupun yakko pegauki ja, jangan merasa bangga ketika engkau melakukan keburukan, kedurhakaan, lantas tidak ada orang yang melihat. Degaga CCTV mitako. Wah, upegaui, wale agaganna tauwe, de to gaga CCTV mitaka, de to gaga to mitaka. Jangan merasa bangga, Pak. Rakib wa Atid senantiasa mencatat apa yang kita lakukan, dan Allah tidak pernah tidur. Ondo lebbina Puang Allah Ta'ala, Pak. Malampe ladde di kapang? Masih bisa? DP ini macawe muka potta ini lisu kita dong. Ayo tambah lagi. Tak bulu kak semangat. Tabe, onro lebbina Puang Allah Ta'ala. Ini adalah membuka cakra berpikir kita. Meloka bukai cakra berpikir kita. Onro lebbina Puang Allah Ta'ala, Pak. Coba cerna kata-kata saya. Onro lebbina Puang Allah Ta'ala. Naita bere-bere bolongnge, mallaleng ri yase'na batu bolongnge, ri wenni petta kape'e. Apa yang kita tangkap? Onro lebbina Puang Allah Ta'ala. Naita bere-bere bolongnge, mallaleng ri yase'na batu bolongnge, ri wenni petta kape'e. Bettuanna ada, iyako bere-bere biccu, bere-bere bolong, naita Puang Allah Ta'ala mallaleng yase'na batu bolongnge, ri wenni topa petta kape'e de' gaga cahaya, bajunna bapa'e, baju bolong. Pamate gere lampue, tappangka bere-bere bolong, muita ke iko? De'. Betul? Iyako bere-bere biccu naita Puang Allah Ta'ala malotong, lari yase'na batu bolongnge ri wenni petta kape'e naita Puang Allah Ta'ala, maga mana idi ritella rupa tau? Tega kira-kira maraja idi rupa tau na bere-bere bolongnge? Maraja ki, Pak. Bere-bere bolong lagi naita Puang Allah Ta'ala, apalagi ko tau. Maka jangan pernah merasa, ye, makkeda de' naitaki tau je ustaz de, pegau bawang yang penting deceng. Pegau mui decengnge, pegau mui decengnge. Insya Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Nanigi-nigi tau pegau deceng okko lino, namoni sibiccumi kama-kama decengnge pura napegau, khairan yarah, iwalei okko Puang Allahu Ta'ala nasaba deceng. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Nanigi-nigi tau pegau ja okko lino, namoni sibiccumi kama-kama jae pura pegau, syarran yarah. Wedding jaji iyaro jae mancaji faccalla ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Maka jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tasadari aleta, di kita tidak selamanya hidup di dunia. Pesan selanjutnya, yako tangnga-tangngana manekki, Pak Bu, insya Allah mancaji to sogi manekki. Amin. Yako pale tania idi nassabari to sogi, mamuare pawija-wijatta pa, appo-appota pa, pallebbangi tappere deceng ri tujunna keluargata. Amin. Engka pasekku, Pak Bu. Baja sangadie, saya akan rincikan ya. Baja sangadie, Pak Bu, yako natuju manekki deceng, natujuki asogireng, seddimi agaga maladdo pesengeng. Aja lalo mallupai reso-resona to duae pajajiammu. Nabitta mattengngangngi itampu namate ambo'na, berarti degaga dosana Nabitta ko ambo'na. Miccu mopi Nabitta, mate si indo'na. Iye, Pak, bayangkan begitu dijaganya Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi baja sangadie, Pak Bu, yako natujuki deceng, aja lalo mallupai reso-resona to duae pajajiammu, aja lalo peddi-peddiri atinna to duae pajajiammu. Tabe, mudah-mudahan ini tidak berlebih-lebihan, Pak. Mega anak-anak makkukkue, Pak Bu, yako natujuni deceng, marommo takkalupa ri tomatoanna. Tenrisappa makkukkue anak-anak e ko natujuni deceng, maderri marommo napakariawa tomatoanna. Bakka mega makkukkue anak-anak gerra-gerra i tomatoanna. Mega anak-anak makkukkue jello-jello mani tomatoanna. Bakka puraka makkita, Pak. Engka anak-anak leppa indo'na ri tengngana tau egae. Muasengngi ga manyameng mancaji anak madorakae? Makkatennikko namarunrung, makkalejja'ko namaruttung, de mulle mita parumpajang lino temmanyameng, asalamakeng de gaga mupunnai ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Pak, makkeda gurutta, seddi tomatoa mampu merawat anaknya 10. Tapi 10 anak-anak belum tentu mampu merawat orang tuanya satu. Betul? Seddi tomatoa mampu merawat anaknya 10. Tapi 10 anak-anak belum tentu mampu merawat orang tuanya satu. Yasengnge tomatoa, dengarkan baik-baik, Bu, malolo umuruku, tapi de marigaga ufalettukeng manekki. Nasaba tomatoa tona iya makkukkue, engka tona anakku, tapi saling kita menyampaikan. Riasengnge tomatoa, Pak, tarasakan maneng motu. De nengka napasiangkai waramparang anakna riasengnge tomatoa. Betul? Namo de gaga duina tomatoatta. Yakko engka anakna mattelpon, "Ma, meloka makkamaja kuliah, Ma, meloka mapesse pappereddinna indotta yakko de narekki dui." Yakko de gaga duina tomatoatta pura pada lakkainna, "Deng, pikko carana melo makkamaja kasina? Engka gatu, pikko carana? Namo kasi ambotta pusito, pikko carana nengka dui?" Makkeda benena, "Aja maka maladde sara. Ye, taroi ria balu ulawekku, Deng, balu ni kasi ulawekku." Rela ka balu-balu, rela ka inreng-inreng demi kesuksesan anaknya. Kasih sayang orang tua kepada anaknya terlalu besar. De nengka napasiangkai waramparang sibawa anakna. Iya mo rita mega anak-anak pasiangkai waramparang tomatoanna. Pak, namo maga sogita, namo maga egana waramparatta, iyako mupeddi-peddiri atinna tomatoammu, madorakako ri tomatoammu, tabe, namo maga sogimu, de gaga angke'mu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Tidak ada, Pak, Bu, alebbiremmu. De gaga kaplimmu ilaleng suruga. Tahajudmu lancar, duhamu luar biasa lancar, salatmu, mabolong jidatmu nataro sujud ri olona Puang Allah Ta'ala, umrahmu siap selalu kembali pulang balik haji, jamaah dimuliakan, ya kumupeddi-peddiri atinna tomatoammu, de gaga angke'na, ye sininna amalan decemmu, ridallahi fi ridal walidain, wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Yang masih punya orang tua, Pak, tolong sayangi orang tuamu, rawat orang tuamu. Engka matu nengka napoleiko sesse kale, nappa ni melo mammau limanna ketika dia sudah tidak ada lagi. Engka matu nengka sewettu terri ko alelemu, melo ko mammau tappana, kau memeluk tubuhnya ketika dia sudah tidak ada lagi, jemaah dimuliakan oleh Allah. Orang tua itu, Bu, 9 uleng 10 essona tampuki, tania pato anrasa-rasana. Nainappaki najajiang, tania pato peddi. Ri wettutta pada melo najajiang indo'ta, Pak, tabe, rela massolo darae. Air matanya berlinang, pusanna turung, gora mabbettang langi, makko napasipeddi wettutta najajiang. Tapi de napikkiriki di peddina indo'ta wettutta melo najajiang. Yang dipikirkan, "Eh, Puang, passalama'i kasi anakku, Puang." Seakan ibu berkata, "Taroka mate, Puang, yang penting salama'i anakku." Apakah perjuangannya berhenti sampai di situ? Tidak. Kembali menyusui kita. Degaga ciddi mua yawana he onroangnge, termasuk engkai saliweng masigi, mulle rekengngi siaga egana tetti wae susunna indo'na nainung. Saga, jellokengnga pau, degaga to mulle rekengngi tetti wae susunna indo'na nainung, Bapak Ibu. Nasitetti wae susunna indo'ta pura tainung, Pak Bu, tidak akan pernah. Namo muakka menre Mekah melaksanakan haji maupun umrah, tidak akan pernah terbalaskan sitetti wae susunna indo'nu. Bahkan namo sininna waramparammu, bola maloppomu, kendaraan mewahmu, mupersembahkan kepada orang tuamu, sitetti wae susunna tidak akan pernah terbalaskan. Yasengnge tomatoa, Pak Bu, kasih sayangnya terlalu besar. Anana emi maderri peddi-peddi ri atinna tomatoanna. Tadi saya dengar, saya juga dipimpin, suruh pimpin doa. Iya, protokol. Saya pimpin doa. Tabe, ada bagian-bagianta di depanta itu. Ada toh? Sokko, ada wai, ada aga. Tolong taparekkeng manengngi ko yolota iro agagatta. Taparekkengngi ko yolota. Baru nanti kita tutup dengan zikir dan doa. Insya Allah, engka mana wai ko yolota, Pak Bu. Air itu niatkan menghadap kepada Allah. Insya Allah, engka kammana, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, malasa-lasa kasi tomatoanna. Berkah air ini, barakka'na Puang Allah Ta'ala. Kasih minumkan nanti. Engka mana madodo-dodong anakna, Pak Bu, insya Allah anunya. Ye, kasih minum, jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya ko de gaga wai tapunnai, sokko mi, oleh-oleh mi, oleh-oleh tanaga, namo cedde mi tapanrei. Mabbarakka, jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Bisa dilanjutkan? Iya, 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 iya. Purani ja. De to nana sibuk. Melo tokka cidi. Iya. Tabe, sebelum kita berdoa, saya mau mengajak kita beristighfar dulu sebentar saja. Setelah beristighfar, kita bersalawat dulu kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi saya tidak mulai kalau masih ada baku, atau kau ibu cedde, cedde ibu. Saya tidak mulai. Saya baru mulai ko makanja manengi rampenna atitta, rampenna nappasetta. Karena berzikir itu, ye, sama dengan kita berbicara kepada Allah, berkomunikasi langsung kepada Allah. Pakanjaki rampenna nappasetta, Pak Bu. Bisa dimulai? Bisa? Nanti ketika kita berzikir, baca surah Al-Fatihah, zikirnya sebentar saja ya. Ya, ko ibaca surah Al-Fatihah sampai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, silakan berniat kepada Allah. Melo tagi waita. Nah, tapi aja tappasanre ko iye, musyrik itu. Appasanreki ko Puang Allah Ta'ala, barakka'na sikiri lokko waiye. Nah, nanti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terima kasih, saya Ramdanil Ambotuo mengucapkan banyak terima kasih kepada panitia yang telah menghadirkan kami, ye, terkhusus Bapak Gafur, ya, Pak Gafur ya namanya ya. Terima kasih, selalu saya ditelepon. Ye, telepon terus, di mana maki, di mana maki. Alhamdulillah. Terima kasih semuanya. Billahi taufiqi was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.